Hai ripengrang, rimchaksoa sakantikon gital video-ona, ripengrang somoirangko an·ching da·alde ua Dragon Aid-ni gimin adita an·ching tale ma·sirangna. Dragon Aid-ara maidakgipa apps-chim aro kakketgipama ma tugigipa apps-ma, iani gimin adita an·ching skirangna ba ma·sirangna. Aro Dragon Aid-ara an·chingoniko mai maichi uamangara kamaiengachim aro kamaina gita ba tangka paisako earn ka·na gita uamangara tariachim. Iani gimin an·ching ma·sirangnamo. Indakemingna anga na·simangna mijalo anga na·simangna upload ka·atbamo withdrawal-ni gimin. Withdrawal-ni gimin anga na·simangna upload ka·atengon man·jamo. Aro niatgenchim ong·ode da·alona kingkingba anga angona ia e-PIN-ko angna submit ka·chipjamo. Anga niatgenchim ong·ode uamangni skia gita step by step re·angaha, re·anga aro uamangna anga tangkakoba anga 520 gampilaha. Gampilgenchim ong·oba angnade ua e-PIN-ko angna send ka·jamo, watatja. Da·alona kingking angana anga sengsoenga, watatja. Indake angade dongaengamo. Da·alo na·simangna anga screen-oba mesok joljolanggen. Ua apps-de an·tangna kamaina ba profit-na tarigipa apps-an ong·aia ineba ade nikna gita man·a. Maina bang·an iako withdraw ka·e ra·na gita man·jaengamo. Uni gimin na·simangba man·a ong·ode dake nibo, indiba angade man·jamo. Anga uamangni skia gita ua chola ba·ra ba indake ge·gittam dake choose dongabamo. Bakon abaita king na·a, abaita ge na·ara order ka·na sika. Anga iako ge·sa order ka·achim. Ge·sa order ka·emin anga click ka·aha. Click ka·enbani anga iako anga io QR code gita anga uamangna pay ka·aha. QR code gita pay ka·genchim ong·oba angna mamangan sokbajamo. Indiba anga ia ma·banikode, UTR number-kode anga uamangni, angni pay ka·atgipani ma·baniko anga gipata. Iade successful ong·a. Ini ja·mano anga bank-koba anga upgrade ka·a. Bank-koba upgrade ka·nade man·a, bank-koba upgrade ka·nade. Indioba ua e-PIN-kode angnade on·jamo, e-PIN-kode on·ja. Kali ge·sa mangmangsan ong·aiahachim, e-PIN-ko man·a ong·ode angaba withdraw ka·na man·aigenokchim. E-PIN-ko angna da·ona kingkingba watchipjamo, indake ong·amo. Anga uamangna 520-rangko anga gampilaha, indake ong·genchim ong·oba uamangara angna on·jaha. Indake cha·bokgipa tugigipa apps-sa inemina ade na·simangna aganatna gita sikenga. Haida na·simang man·gakarok mo, na·simang try ka·e nibo, indiba angade man·jaenga. Aro man·jawakon inangan chanchia. Maina indita bang·a hajal hajalna ba lak lakna ua apps-ara maidake aldona gita ba amgen aromo. And then pre-registration, register ka·achi. Aro niatgenchim ong·ode uamangara an·tangni kamaiko niatgenchim ong·ode an·chingoniko kamaina uamangara tariajokona. Uamangara indine aganajokonamo. Baitake order ka·na sika, ge·sama ge·gnima, aro company-ni skigipade maigana, ge·10 order ka·chinaha skiamo, ge·10 order ka·esa mesokapide. Haida uigija sipgijagiparangde maikehana, ge·10 order ka·enbani ini damkode indakpile gametna gita nanggnokmo. Ge·10-ni damara baita ong·genmo. Ge·sani daman 520 ong·ode, ge·gnini dam 1040 ong·angenmo, 1040. Ge·10-ni damde baita ong·genmo. Indake, ge·10 order ka·genchim ong·ode. Komibioba sakprakprakoniko, 520 sakprakprakan uamangna on·atgenchim ong·ode. Anggita dakemina, angaba uamangni skiani gimin, aganani gimin, 500-ko anga gamaha, ge·sa order ka·enbani. Baita iano total dongengamo, iano total company team-gipa, iano niatgenchim ong·ode. Baitaba lak dongahamo, iako niatgenchim ong·ode. Da·ode iani member sakprakprakanmo. Da uamangna 520 komibiobaromo, e-PIN-na 520-ko sakprakprakan on·genchim ong·ode, uamangna baita million tangka re·anggenmo. Baita million tangka re·anggen iako niatbo. Indake, an·chingoni indakpilen cha·bokna gita joton ka·enga ine nikatna gita man·a. Aro iasan ong·aijamo, ianonikosan ong·aija. Ia apps-koba ua Dragon apps-oniko an·chingni open ka·onikoba mangde internet-koba tangkakoba man·enga. Aro unbaksanaba iano bisong agana, uni skigipa maigana. Telegram-oba join ka·kan agana. Telegram-o join ka·genchim ong·ode, Telegram-oba uamang kamaina gita man·gen. Aro niatgenchim ong·ode, uamang aro maigana YouTube-ba donga. Example-na da iano video nichina an·chingna aganabamo. Add video inggipako niembani. Ua add, sorry, View ad ingipako click ka·emina video nichina gita agana. Ianoba bon·e nichina aganamo. Iako bon·e niode tangka man·a ine agana. Oe beben, skangde 100de anga nape bebea. Indiba uan kakket ong·jaromo. Kali rupees-ko ba nambalko mesokna gitasan ong·aiaha. Man·bebegenchim ong·ode namachim ingipasa bang·a manderangan join ka·aha. Da·ode iani a·selo an·chingde tangkako man·a skaniara bang·a cha·bokaniko man·jok ine an·ching nikatna gita man·a. Ia video-niko niachiba uamangara tangkako kamaienga. Aro unbaksanaba niatgenchim ong·ode maigana. Uamangara YouTube-o kulijok ne, anga na·simangna da·o mesok jolatgen. Aro unbaksanaba da·si agangimin gita YouTube kuliaha. YouTube-onikoba uamangara tangka kamaienga. YouTube-ora uamangni upload ka·gipade video ge·sa mangmangsan ong·aenga. Uamangni ua withdrawal-ko maidake withdraw ka·na nanga. Iani gimin ua ge·sa mangmangsan skigipa video donga. Aro ianoba subscriber-ba bang·kujaenga, indiba views-de ga·suahamo. Indake bang·a manderangko ro·bee cha·na, an·tangna tangka kamainasa ia apps-ara tariaha ine nikatna gita man·a. Da·o iano angni mingsa mangmang man·kugijagipako na·simangna mesokatna am·enga. Iani ja·manode ia e-PIN-kode uamangara watatgen ineba agana. Da·ode e-PIN-ko nibo, da·ona kingkingba watatja nibo, na·simangna nikatni mesokenga. Dongjaromo. Indake cha·bokaniko aro tugianiko an·chingara man·aha. Angade na·simangna agangen, ia name manchan ka·dongna man·gijagipa apps ong·a inemina ade na·simangna aganna sikenga. Uni gimin, na·simang maidake nika aro ia apps-kora name nikama, namjama, aro tugigipama, tugigijagipama. Manderangan iako namgijagipa, tugigipa inemina uitokaha. Angaba an·tangba na·simangna indine aganatna sikenga. Ua apps-de an·chingna ka·dongna man·gijagipa ba secure ong·gijagipa apps ong·a. Maina an·ching uniko ro·bee cha·na an·tangna profit-na tarigipasa ong·a iamo. Uni gimin, da·sio angni agangimin gita ia sakprakon 520ko uamangna fake ad·genchim ong·ode baita lakh-ni baita million-ni uamangna tangkako man·gen. Adita manderangni pay ka·aniko niatgenchim ong·ode aiao inmanpilgenmo, tangkakon chimnampilgijawa. Indake an·ching uaniko ro·bee cha·nasa ua apps-ara tariaha ine nikatna gita man·enga. Uni gimin, na·simangsajok, na·simang ia apps-ko jakkalkugenma, jakkaljawahama, na·simangni decision-sa pangchakaiaha. Uni gimin, na·simang maibakai man·a ong·ode man·a, aro na·simang man·a ong·ode jakkalemna withdraw ka·aibo. Withdraw ka·e jakkalbo, uan na·simangni janggi tanganinaba, haida kamaiani ong·naba donga. Indiba man·ja ong·ode, maina an·chingara jakkaltame donggenmo. Indakemina, an·chingba ia apps-ko aditade rim·a man·aha. Ua apps-ara namen ka·dongna man·gijagipa inemina. Da·o anga na·simangna proof-ko mesokataha, angna e-PIN-ko on·gijaniko. Anga mijalonin anga submit ka·aha. Aro uamangni agana gita QR code gita anga uamang scan ka·enba anga uamangna pay-ba ka·pilaha. 520, indiba da·ona kingkingba anga man·jaengamo. Withdraw ka·na man·jaenga. Ian na·simangna angni withdraw ka·na man·gijani proof-kode anga na·simangna mesokatenga. Haida na·simang man·enga ong·ode, na·simang nambate video-rangko tariatbo, indiba angade man·ja. Man·gijako man·drake video tariatna sikja. Aro manderangko anga views-na mangmang anga ro·bee cha·na anga sikaigipaba ong·ja. Indake na·simangni decision-sa pangchakaijok, na·simang ia apps-ko maidake nika. Aro na·simang iako jakkalkugenma, jakkaljawama, na·simangsa pangchakaiaha. Indakemina an·chingba mikkangchi an·chingni indake janggi tanganio, mikkangchi an·chingni re·bagnigipa sal somoirango bang·a indake jajatanirangko aro bang·a tugianirangko dakangkugen. Iade haida mamingan ong·kujanaba donga. Uni gimin an·chingara gisik mikkasale janggi tanggiparang ong·na gita nanga. Na·simang ia video-ko maidake nika, na·simang namnika ong·ode, na·simang comment ka·bo aro share ka·bo aro subscribe ka·gija ong·ode, na·simang subscribe ka·eba donangbo. Nisenggipa sakantikon mitela.